Suleqaterput Dorthea Johansen maanna Inatsisartoqarfimmiippoq. Dorthea, pisortanit pisartagaqartitsinerup allanngortinnissaa SIK-mi oqaatigineqartup partiit qanoq isumaqarfigaat? Partii Naleraq aamma Partii Atassut isumaqarput ukua pisortaninngaanniit ikiorsiissutit taarserneqartarnerat misissugassaqqittoq. Maanilu nikorfaqatima ilaat Atassumminngaanniit Steen Lynge. Ilissi isumaqarpusi tamanna misissugassaqqittoq. Sooruna? Tassa isumaqarpunga inuiaqatigiinnut aningaasaqarniarnikkut tassalu suliffeqarneq pingaaruteqartuusoq. Taavalu aamma suliffissaaleqigaanni taava ikiorsiissutit taakkua suliffissaqartitsinermut sulisoqarniarnermullu naapertuuttumik inissisimanerat misissortariaqarparput. Taava allatut aaqqiivigissanerlutigu misissuinerit takutikkumaarpaat. Atassumminngaanniit isumaqarpugut soorunami ikiorsiissutinik tapiissutinillu pisarneq pissutissaqarpat soorunami pingaaruteqartoq. Kisianni suliffissaaleqinermut akiuiniarnermullu unissaataasinnaappata taava aamma qiviartariaqarpagut qanoq pitsaanerusumik taavalu eqaannerusumik aaqqissinnaanerlutik. Taava massakkut Per Rosing Petersen Naleqqaminngaanniit, ilissi aamma isumaqarpusi ukua misissoqqissaarneqartariaqartut? Tassa isumaqataalluinnaqqinnaarpugut, kisianni taanna tikitsinnanga aamma misissugassaqqippoq soorpiaq tunngavigalugu aamma taamannak Ilulissani pisoqarsimanersoq. Tassami kinaluunniit sulerusuttut aamma aporfissaqartussaannginnami, Arctic Hoteli takusinnaavarput aamma. Ja, una pivarput ikiorsiissutit ukua. Ja. Ikiorsiissutit atatillugu aporfissaasussaanngillat, tassa kinaluunniit sulerusuttoq taamannak isumakuluuteqarniaruni taava aaqqittariaqarparput, sulilluartoq, tunniussaqarluartoq, aamma suliffeqarfimmut sunniuteqarluartarami, taamaattumik taakkortaa aporfeqarpata misissortariaqarparput, taannalu aporfik ajornartorsiutaappat iliuuseqarfigalugu arlaatigut. Atassut isumaqatigaat? Tassa Atassut tassuunartaatigut isumaqatigilluinnaqqinnaarparput, suu. Ja. Qujanaq. Maanngaanniillu qujanaq.